Trí, dó, héan, náid, bew, dí rih seo bhíon ag léamh na nuachta Meiriceá do déalúin an chuig gúlá fichiid míán ar rábhílas sédíag. Anidáil, is chosúil gur cain éonar í anidáil ó híh dlíonaí póstaide. Ní féidir ach pósa faoi chóras na hidáile, agus faoi dhearad tá reachtaíocht i techt chun cín chun aitheantas a thabhairt do pháirtíochtaí síomhialta. Go dtí seo bhégan dit pósa go heifigiúil agus bhí faoin dlí sin níor aithniú póstaí éireacha. Agus dag sin an idáil de réir i chéile scoite amach ón tíre eile san iarthar. Osclaíonn an scéal le Andrea Ribera fearr a fós a fáirt néir i Canada áit a rá tíúr muirir acu ach nuair a bhug siad ar ais chun na hidáile tharla clúchlú rinneadh fearr singeal den úsal Ribera a rís agus an fearr a aithniú mar a airchéile sa Cheanada rinneadh comrádaí siomra de. Ní raibh siad pósta i súile na cuairte níos mó agus rinneadh an chúram leanaí orthu freisin. Well, dír daoine arú seo caite tar éis míonaí fada moileadóireachta agus giústála tá siad tosathe ag plé reachtaíochta do fortíocht híomhialta sin a bheag ná bhór pós éireach. So is má agus is méid agus is deas é a chuil. Meiriceá do chách bhí síbos Nuachta allmhór ar chósta Meiriceá an teachtain seo caite. Tá pictiúr ar chlódach a Nuachta ag tuispeint duine ag slústáil Nuachta i measc mucha mórach Nuachta timpeall bin Union City, New Jersey. Nachhuiil roiád amhain. Dúras Nuachta titimis Nuachta chomh trom sin le glúinte fada. Agus de bhár na Nuachta fuair 9 uair fichiad bás. Idir an dálín tá iompar poiblí reis a gobal a rís ach ar feadh tamil bhí Nuacht go háide, agus cantar Nuacht gafa go maith ag Sneachta. Rinneadh brónar manis bharcail mé an focail seo mar ceanna bhí agam ach má bhí ní chuimhne ménis. sé tháinig an cantar amach as measar chomá. Ach buí iver na marmh sáchtá ríre an gósta i gcoitina 9 uair agus fiche marmh. Agus mar gheall is cosúil ar
An ngealach agus rudí eile, bhí tiltte áir a freisin ar a ggósta agus cuiúínt bailte ar a ggósta faoi isce. Rás na nuanlathach an iscéadnis nach eisteach na focail a hagan chugad. Déine sé cúis, ní hé sin an focail atá weimach, déine sé cúis. Tá an etichlé á prova faoi láthir. Tá frisnéis go leor sa díospóileast go fáil idir Bernie Sanders agus Hillary Clinton agus tá siad ag tuispaint, tá siad a gofráil ráil lom do hochaí an fórtaí. Ba bhótóirí in Iowa ag réiteach an réamhtóchain sa a bhhaid a teachtain seo tócha. Agus tá idir dálín tá albúr felsúnach de berichte amach idir Sanders agus Clinton. Ní léon chosúlacht idir rás na néanlathach agus rás na boblachtánaach ar sorchas cearta faoi láthir. Ach is rás bhéasach é ina bhfuil Sanders ar netí chlé ag gargóint nach bhfuil Hillary Clinton clé go leor, agus tá Hillary Clinton sa lár ag gargóint go bhfuil Sanders roiád amach ar netí clé chun a bhótóirí a tharacht idir é. Ohio, Canton, Ohio, tá Leonard Campanello tríseach pólíní an ceann ora éon ó tríseach. Bhí an nach chánach ceanara, ní le sagam. Ach cibé, fan, ní as Canton, Ohio is as Gloucester, Massachusetts agus tá sé tín torseach de na handúilí céanna eiceáil ámaní chéile ag teach tríd a brísún tá cús bailú sin agus tí ar ní tá sé éis an teoir leabhar a chathmhaid agus nuis tá sé ag leagan bé mór ar lánú ináit prísún. Ní dionan prísún maithas déine dar leis agus tá seansan an má a phráiltear lánú don na handúilí. Agus mar sin dar leis má hagam an dúileach ar bísteach ag loragaathlánathe ní chuir farantí Arab. Fair play though. Is rud maithé agus is mihid gomach na pólíní agus na húdaráis ag plé le handúileacht níos séimhe ná mar a rinneú go dtí seo. Donald Trump agus na poblachtánaí go dtí seo ní rá ach scéal amháin ar chlúdach a New York Times faoi rás na huachtaránachta ach agus na cáchais ag teanna lín tá dhá scéal ar chlúdach a New York Times agus tá muid go léir an gairí tín tarseach den siar phlé seo. Mar ná ríre ní róla muid mór an faoi
dearco na báirtithe ná dearco na níorthóirí. Cé bé, tá Donald Trump ag stocailiocht in Iowa faoi láthir, agus deir scéal, bhí sé ag rá le fada go raibh sé ag ghearradh an rás a bhuachan. De réir an ailt seo tá sé faoi ghearradh ag gníomhú dá réir ceart go leor. Tá sé mon gnó agus ag lúbhánú a chuid cuacht a méid agus is féidir leis. Tá me ag úsáid chorchaig an nuam. Tá chláirchaí nuacht a ruháid a darlumm, tá me caithead síoch an nóméid agus cearach an nóméid ag léamh na Nuachta agus tá sin amarcach. Agus as seomach ba mé ag stoppe ag géan nóméid tíag nó mar sin. Críocht nó mé le Trump. Tá an Irish National Review sa rééis a chur i lé an úsal Trump gur meall racála é, gur meall trascartha é. Ein tíim leo mar a háirlíonn nach ní rá Trump róhásta agus chuir sé chuige láiseach. D'fheidir leis an méid sin brú a chur choiste náisiúnta an Pháirtí Phoblachtánach gur brisú an National Review as a ról mar chó-óstaí díosbóireachta. So tá cuacht ag an úsal Trump idir a dálín agus níl feití sé ré úsáid. Ok, múchi mé an tafadan agus leanni mé rai ríise ag an tamadín.